Shawng ningnan tsaw htum ai Karai Wa hpe nachying wa kabu chyeju dum ai. Dai ni kalang mi bai Ga Shagawp laika daw ba 17 kaji 22 kaw mahta nna, teng sha kabu gara nga ga ni ngu ai mungga ga baw hta wenyi myit n-gun jam la hku di ga. Ndai mungga kata hta ga shagawp sara wa tsun ai gaw, kabu gara ai myit gaw hkam kaja ai tsi rai nga ai. Gawng run ai gaw n rut n ra ni hpe jahkraw kau nga ai, ngu ai re. Bai Roma daw ba 12 kaji 12 hta gaw, myit mada let kabu gara nga mu, nni nhkri hkrum yang myit hkum kaji mu, akyu hpyi ai hta htep lahti tut rai nga mu, ngu ai. Rai ngut, ndai Chyum daw lahkawng hta e kabu gara ai ngu ai hpe manu namnak hkrak chye na matu sharin ya ai mungga re ai, ngu na dai hku mu lu ai. Dai ni anhte tsun nga ai kabu gara ai teng jang gaw, chyeju shakawn nga ra ai ngu ai hpe myit dum na matu re. Ya, dai ni anhte a chyeju gaw shakawn nga ga ai. Dai ni anhte Hkristan ni yawng chyeju gaw shakawn nga ga ai. Rai timung, anhte hkrit ai myit a majaw chyeju shakawn ai lam hkoi rai kun ngu nna myit yu na lam byin wa. Hpa majaw dai hku tsun a ta? Dai ni anhte grai na nga ai, manit mi, sekan mi, asak hkrung lu ai majaw chyeju shakawn ai, ga si ndai a lachyum shingtu na gaw, si na grai hkrit ai zawn nga baw, mahku rai nga, dai a lachyum wa pru ai le. Hpa majaw dai hku ngu tsun a ta? Covid ana byin ai yubak a majaw re da, Satan a majaw re da, Karai Kasang hpe n kam ai re, ngu ai hku nna mungga law law anhte n na nga. Bai langai mi gaw, ya ndai zawn re majan nhpan byin ai gaw, hpang jahtum nhtoi du wa ai majaw re da, dai majaw grai hkrit ra ai, tsang ra ai da, sadi ra ai, ngu ai mungga ndai ni, ndai ni gaw hkrit ai myit kaw mahta ai hkrai rai nga ai, ngu hpe mu lu ai. Rai gaw, hkrit ai myit ngu gaw, tsawra myit hpe pyi naw gaw shamat kau lu nga. Dai tsawra myit hpe shamat kau lu nga jang gaw, tsawra myit n rawng ai ni gaw tengman ai kabu gara lam n nga ai, tengman ai chyeju shakawn hpa lam n nga ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, kabu gara ai lam, chyeju shakawn ai lam ngu ai ga gaw, teng nga kun ngu na myit yu hpa re. Ya, teng sha kabu gara ai chyeju shakawn lu na matu gaw, namnak madung makam npawt hpe lu ra ra ai, ngu ai masa hku na, dai ni mungga hta dai hku sharin la lu hku re. Dai majaw, nambat langai, teng sha chyeju shakawn ai lam rai ra, Shakawn Kungdawn 103 kaji 2, 3. Myit malai lu nna Yehowa hte arau grau nna ni htep nga na aten lu nga ai majaw, kabu chyeju shakawn ai lam rai ra ai. Yehowa hte arau n re ai aten ladaw gaw, shaning hkying mi mung, tinang a n rut n ra shatsam la lam sha re. Myit hte seng ai ana, akyang lailen hte seng ai ana, tsun shaga ai, hkumhkrang hte seng ai, wenyi hte seng ai ana mahkra kaw na, shamai shalawt la ai Karai hpe chyeju dum ai gaw, teng ai kabu gara lam re. Nambat kaba lahkawng, tinang nan chye ai aten a matu kabu gara ra ai, Yeremia 17 kaji 14, n-gup aga hta rawng ai mungdan n re, wenyi n-gun atsam hta rawng ai mungdan she re. Dai majaw, arau nga rit law ngu marawn na malai, arau asuk sak hkrung hkan nang nga lu ai aten hpe tinang nan madu lu ra ai. Tsun mayu gaw, nang ngai n chye ai aten hpe kabu chyeju shakawn ai hku n re sha, nang naw hkrung nga yang, ngai naw hkrung nga yang, naw chye nga yang, kabu gara lam rai ra ai. Tinang n chye na hta kabu ai gaw, hkoi la nna arawng mala ai hte bung ai, ngu na Yoba kaw na sharin la lu lam re. Re majaw, nambat kaba masum, Yoba gaw teng sha kabu gara ai hta grin nga lu sai. Yoba laika daw ba 2 kaji 10 gaw, Yoba lam hpe anhte kamsham ai ni yawng chye chyalu re, shi hpa tsun a ta? Langai, myit n ging ai num zawn n nga ga, n tsun ga. Lahkawng, Karai a lata na mai kaja hpe anhte hkam la lu saga ai. Masum, hpa rai n kaja ai hpe mung hkam la na n mai ga ta, ngu ai re. Ndai gaw tengman jaw ai makam re. Matut nna Yoba daw ba 3 kaji 21 hte 23 hta matut tsun ai gaw hpa ta? Si ai lam hpe marit ting pyi naw gaw, si mai ai n re. Makoi da sutgan hta si lam grau ra nna tam ting pyi mu ai amu n re. Dai majaw, nsung hku hpe mung mu jang, kabu chyeju shakawn mayu ai makam rawng ra ai, dai gaw makam akri re, dai gaw grin ai lam re, tinang nan chye ai lam hta kabu gara ai, ngu re. Dai majaw Yoba daw kaba 42 kaji 5 hta tsun da, Karai Kasang hpe mu sai, na sai, hkra lu ni ai, dai gaw teng sha kabu gara hpa rai li ai, ngu ai hpe mu lu ai. Dai majaw mungga hkam la ai ni, anhte yawng mung byin nga ai prat hkrun lam yawng mayawng a matu teng sha kabu gara ai hte yin la let, shakut sa wa ga law, ngu hpung dim dat nngai law. Mungga na la ni yawng a ntsa Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga.